Malola Nini. Nan jo pamimpi. Cukuik panonton. Nan basamo cukuik panonton. Nan basamo. Rila jo maaf. Nan kami pinta maklum lah kami. Anak mudo maklum lah kami. Anak mudo. Oi nan di ateh banta disusun, oi nan tajamu. Ateh surambi, oi nan tajamu. Ateh surambi. Ampun baribu kali ampun, sambah jo simpun. Manjalani sampai di bawah. Kecamatan Tabalong, satu diumrahkan 22. Mamintak maaf manjo rila kapado niniak dengan mamak sarato bapak. Kami nan dari Sanggar Selendang Dunia dalam lingkaran Kabupaten Solok mambawa carito nan bajudul Pandeka Bakisahan. Iyo bak pibuah bapak juo, samo dibayia jurang juo. Kurang ilmunyo basa alun, kurang padeh di ladonyo, atau kurang asin di garamnyo. Tolong dek bapak samparonokan. Supayo tarang nan nyato, supayo ujuik nan jaleh, simaklah carito randai, kami bamain hanyo lai. Ka bacarito dahulunyo, taka bati Bukik Panjang. Ado pandeka nan bakuaso, iyo pandeka nan mati. Gurindam abih carito masuak, mari didanga caritonyo. Iko nan banamo Pandeka Siriah. Pandai denai nan sabana gagah. Adang-adang manti mantirah, adang-adang manti batambah parah. Kito mulai ko, Pandeka. Dari ma rancak, Pandeka? Kito mulai sajo dari langkah, Pandeka. Masuak anak, Pandeka. Pandeka mulai dari sinan, anak dari tulakan. Sakali lai, Pandeka. Oi, Pandeka Risau. Oi, aduh. Aduh, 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 aduh. Ah, Pandeka. Ah, sini, Pandeka. Ah, itu, Pandeka. Sabalun mulai bajalan, jan manjadi bajalan, Pandeka. Ah, mulai, Pandeka. Iya. Duo, tigo, ampek, limo. Ah. Pas bana. Lai bana, Pandeka. Pandeka. Sasek awak, Pandeka. Urang picayo Pandeka lo, boleh. Ampunkan denai lah. Ampun baribu kali ampun. Ampun sabaleh. Mandanga manggia maimbau, tasuruak darah di dado, bagumatar sagalo pasandian. Sanang rasonyo dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Tantangan kato manggia tadi, itulah kato sabananyo. Tapi samantang pun baitu, di ma tampek nasuah, sarato tunjuakkanlah lah di manggia, nan jaleh jalan kami tampuah. Kok itu nan anak kanduangan, bialah nak mande banta. Pailah anak sabagai suara, cari dek buyuang, tuan kaluik imam basa. Tulak urang tampek buyuang. Katokan kok sampai buyuang muda, katokan pasan dari mande, nan manyuruah buyuang basuara. Ampunkan denai mande kanduang, sakali gawa baribu ampun. Bana ka denai sabuik juo, tantangan kami nan ka bajalan, tantu cukuik jo baka nan ka dibawo. Itu nan usah pado pisah, itulah nan buek mande. Iko bungkusan nan mulia. Angkok sagalo kabutuhan untuak salamo kalian di siko. Pandai-pandai kalian bakato, elok-elok manjago diri, usah buruak ka urang. Bakato di bawah-bawah, manyabuik di tinggi-tinggi. Andai urang baguru jo mangaji, alah ka jaleh dek kalian. Ampunkan kami, mande kanduang. Jikok baitu kato mande, ditanggap taguah dek kami. Sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Mande kanduang jago denai. Satantangan kato mande tadi, sabarih indak ka ilang, satitiak indak ka lupo. Siang ka denai batungkek, malam ka banta ka lalu, ka jadi lapiak ka tiduran. Di nan sakarang kini nangko, kami bajalan molah dahulu. Kakak kanduang si Bujang Lepai, iko jauahnyo pajalanan, indak kok ado tampek baranti. Adiak denai si Cantik Manih, mancaliak malah di kamar muko, di dakek kayu gadang tu, di sinan kito baranti. Oh, iyo, Kak. Onde rancaknyo pamandangan, mancaliak malah di kamari, malapeh arak agak sabanta. Onde rancaknyo lai, indak disangko si Rigo-Rigo, pipik si Nandong makan padi, indak disangko nan bak nangko, indak pamandangan Allah Rabbi. Rancak pamandangan Allah Rabbi. Basuo Hobi tu kami kini. Oi, mereka berdua. Yo, mereka. Ado salah mancaliak denai, Mega. Denai mancaliak anak mudo di kapalo manusia, Mega. Uduik di kito, urang pun kito, suruah di kali, kami ikut dah sakit. Nah, masuak, Mega. Anak bidodari, raja juo, bukan anak manusia. Ampunkan kami, sungguah pamaaf. Apo ko mukasuik tujuan mamak, mangko mamak sarupo iko? Iko mukasuik kami yo awak tunjukkan, itu ialah salah bana. Iko manuruik dari asalnyo, kami nan batanyo ka ang, apo mukasuik ang? Iko ka daerah kami. Untuak daerah nan kito ko, kami nan bakuaso. Ampunkan denai mamak di siko, sungguah pun mamak nan bakuaso, bana ka denai sajujuang. Mangko kami duduak di siko, malapeh arak agak sabanta, kami nan dalam pajalanan. Apo, Mamak? Indak, Mamak. Apo adaiknyo? Apo dandonyo? Manolah mamak katikonyo. Jikok itu mintak mamak, banyak denai ka manarikan mintak mamak nan baliak manarikan. Dima rancak dipatah, di sinan aia buyuang sawah. Takato di sarak, tapakai di adaik. Baitu tando laki-laki, alangkah jaleh dek beliau. Manolah andeh kandak, cupak kapado pasan alek tadi. Itulah kato sabananyo. Sabareh indak ka ilang, saketek indak ka luput, pasan alek tadi. Takato di sarak, tapakai di adaik. Sarak mangato, adaik mamakai, itulah pakaian sabananyo. Kini baitu, denai bajalan, ulang doa. Nan iko ciek untuak awak. Iko duo untuak pandeka, nan iko duo untuak awak. Iko tigo untuak pandeka, nan iko tigo untuak awak. Alah ka pas pandeka. Ah, baa pas pandeka? Cak ma pas pandeka? Oh, duo pandeka, ampek pandeka, anam. Duo tambah ampek lah anam pandeka. Eh, kok itu ampek tambah ampek, lapan lah pandeka. Alah, itu lah kan sabananyo pandeka. Apo pandeka? Untuak awak sudah lah pasal lah pandeka. Baitu pandeka. Baa pandeka pikia, baa pikia pandeka. Awak tenang pandeka. Eh, ayah, awak lapar ni, pandeka. Pandeka tu aduh. Eh, duduk pandeka. Maaf, pandeka. Ni, pandeka. Maaf, pandeka. Assalamualaikum. Sakik je lah. Manolah mamak nan baitu, mangkonyo denai ado di siko, ado mukasuik itu juo. Apo mukasuik jo tujuan ang? Capek kadokan. Mukasuik jo tujuan denai, denai mancari adiak kakak denai. Nan banamo si Bulan Lepai, duo jo diri cantik. Alah sahari duo hari, alah sabulan, kama kito. Jadi, namo ang sia? Namo denai Bujang Sarunai. Ah, sia namo ang? Sia namo ang? Eh, namo ang? Woi, Iko bangka denai pagi. Dek bungo lemak di sajo, majulah lemak di sajo. Baiklah, Pendeta. Esa ilang duo tabilang, nenek si buyuang katipo lai, sampai kini jantan juo. Dek kareh titah waang, mangkonyo dek kareh balaki, usah waang manyasal beko. Ampunkan kami, anak mudo, kami nan alah nan salah. Manulah mamak batigo, tagaklah mamak. Bari luruih denai batanyo, bari asa denai barumiah. Ado ka mamak bayo. Ampunkan kami, anak mudo. Tantangan urang nan kami hargai, dan kami nan indak bisa. Manolah mamak batigo, dapakanlah tantangan. Ondeh kakak kanduang, tasirok darah di dalam dado, untuang sagiro kakak tibo, kok indak, antah baa badan kami. Kakak kanduang ibu den, bari ampun pado kami, di kami nan alah maraso salah. Manolah adiak denai kaduo ini. Usah adiak cari pandang, usah dietong sianak salah. Itu suratan dari Nan Kuaso, utang di kito. Ampunkan kami, nan kami ko baa. Manolah mamak dari kito. Tipak kapado diri mamak, mamak harus batobat. Malakukan ajaran agamo, baraja di adat, tumbuah bakaro di kito pakai, tasuruah di agamo, tapakai di adat. Itu karajo alah karajo mamak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah urang sungai. Iyo, Ri. Manolah mamak nan batigo, masuak malah mamak, caro adiak nan baminai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manolah waang urang sungai. Apo mukasuik tujuan, tarangkanlah malah. Ampun, jan dinai, mukasuik tujuan, handak matarangkan. Sarato mamak, iyo ka baraja baguru, mangaji, itulah tujuan. Jikok baitu kato Buyuang, itulah jalan nan sarancaknyo. Sapanjang kaji nan tasabuik, sapanjang kato nan tasabuik. Kok buruang ka dipukik, sentiang ka dibilai, utang di urang nan ka manarimo. Manolah mamak nan batigo. Kini ka lah jaleh siang matahari, tarang nan panjang, kini ka baliak urang lain. Iyo, Tuan Mudo. Tarimo kasih banyak, Tuan Mudo. Ampunkan denai, Tuan Mudo. Sabalun ari barambang patang, sabalun paneh barambang gadang, denai babaliak urang lain. Manolah urang nan mudo baduo, sarato pandeka batigo. Di nan sakarang, di nan ko, bari luruih jo batanyo, bari asa jo barundiang. Siapo namo sarato galo, bari tahu bakeh kami. Manolah Tuan nan manasa, denai ka bagala nan kecil. Manolah adiak nan basa, denai nan bagala pandeka galo. Manolah Katik Mambasa, denai nan banamo Bujang Lepai. Manolah Katik Mambasa, denai banamo Cantik Ini. Manolah Katik Mambasa, satantang iyo nan baraja, tarimolah kasih. Manolah kalian kasadonyo, jikok baitu kato kalian, sarek denai manarimo, mulai dari detik kini nangko, kalian harus mangarajoan parentah agamo, mangarajoan salat jo puaso, sarato ibadah jo amalan, mangarajoan siriah mandi tagah, alah ditarang kalian. Alah, Katik. Jikok baitu kato kalian, itulah jalan nan biasonyo. Di nan sakarang kini nangko, rukun kalian malah di siko. Abih riwayat Bukik Panimuan, aman nagari bak samulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, ampun baribu kali ampun, ampun sabaleh jo kapalo. Jari 10 nan kami susun, barilah maaf tuan danyo. Barilah maaf tuan danyo. Iyo, tada bendera dari kain, eten di ranah Bukittinggi, tando nagari sadang parang. Kami mandapek kaba.